हैं। चलो उनके खटिया के नीचे पटाखे फोड़ते हैं। क्या कहती हो? नहीं नहीं, अगर पापा को कुछ हो गया तो? अरे डरो मत, कुछ नहीं होगा। बस पापा खटिया के साथ उड़ जाएंगे और हमें बहुत मजा आएगा। अच्छा, तो वो दोनों पापा के खटिया के नीचे पटाखे फोड़ना चाहते हैं। अब ये खतरनाक पटाखा मैं उनके पीछे फोड़ूंगा, लेकिन खटिया से थोड़ी दूर फोड़ना, जिससे पापा को कुछ भी ना हो। ठीक है, तुम यहीं रहो, मैं पटाखे फोड़ता हूँ पापा के खटिया के नीचे। चिंटू ध्यान से फोड़ना। अरे तुम धीरे धीरे बोलो, नहीं तो अगर पापा जग गए तो हमें बहुत मारेंगे। पापा अब आप हवा में उड़ने वाले हो इस पटाखे के फटने के बाद। Oh, no. अब आग तो जलाओ पटाखे में। अरे मेरे पास तो माचिस है ही नहीं। अब कैसे फोड़ूं इसे? चिंकिया तुम जल्दी से आग लेके आओ, मेरे पास माचिस नहीं है। रुको लाती हूँ। पटाखे फोड़ो कमीनो। सबसे पहले ये पटाखा तुम दोनों के पीछे फोड़ूंगा और उसके बाद मम्मी को बता दूंगा कि तुम दोनों ने पापा के खटिया के नीचे पटाखे फोड़े हैं। और जो फिर तुम दोनों की धुलाई होगी ना, हाँ, बहुत मजा आएगा देख के। चिंटू ये देखो मैं आग ले आई। अरे धीरे से बोलो, नहीं तो पापा जग जाएंगे। ये लो आग। चिंकी अब तुम दूर जाके खड़ी हो जाओ, ये पटाखा बहुत ही तेज फटेगा। पापा बहुत मारे हो ना तुम मुझको, अब मेरी बारी है। Oh, no. ध्यान से फोड़ना चिंटू, तुम चुप रहोगी तब तो फोड़ूंगा। ठीक है, अब नहीं बोलूंगी, तुम पटाखे फोड़ो। अब ये लो पापा। Oh, no. अब जल्दी वहाँ से भागो चिंटू। चलो उस कार के पीछे छुप कर देखते हैं। हाँ चलो। अब मेरी बारी है कमीनो। अब मजा आएगा कमीनो, तुम दोनों पटाखे से पापा को उड़ाओगे और मैं तुम्हें। बहुत मजा आएगा। अरे चिंटू इतना देर हो गया, अभी तक वो पटाखा जल ही रहा है, फूटा नहीं। अरे इंतजार करो, फूटेगा और पापा की खटिया उड़ेगा। तुम जरूर लोकल पटाखे लाए हो, इसीलिए नहीं फट रहा है। हाँ अब तो मुझे भी लग रहा है कि वो पटाखा लोकल है, लेकिन मेरा वाला तो असली है हरामजादो। बचाओ बचाओ! भूकंप आ गया, भूकंप आ गया, भागो भागो सब भागो! भूकंप आ गया, भूकंप आ गया, भागो! अरे पापा रुक जाओ, कोई भी भूकंप नहीं आया है। वो दोनों चिंटू और चिंकी ने आपके खटिया के नीचे पटाखे फोड़ दिए थे। क्या? अरे दादा, कौन कमीना हमारे ही पीछे पटाखा फोड़ दिया। उठा भी नहीं जा रहा है। चिंटू लगी तो नहीं, बहुत तेज लगी है। अगर मुझे वो मिल गया ना जिसने हमें पटाखे से उड़ाया है, तो मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। मैंने फोड़ा है वो पटाखा तुम दोनों के पीछे। क्या? अब तुम दोनों की जमकर धुलाई होगी। बहुत शरारती हो गए हो तुम दोनों। Oh, no. पापा मेरा पैर जल गया है उस पटाखे से, तो मुझे मत मारना। मुझे भी मत मारना पापा, मेरा भी पैर जला है। चुप झूठा। Oh, no. अब तू यही उल्टा लटकता रह कमीना कहेगा। अब पटाखे कभी नहीं फोड़ूंगा पापा, मुझे नीचे उतार दो। मुझे सब कुछ उल्टा दिखाई दे रहा है। तू चल चिंकिया डॉक्टर के पास। मजा आ रहा है चिंटुआ उल्टा लटकते हुए और पटाखे फोड़ेगा। कमीना मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। Oh, no. चिंकी को अपने गोद में थामे रहो, मैं दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगा देता हूँ। If I told you that the girl everyone feared in the kingdom was not a monster, but the only one brave enough to love, would you stay and listen? If I told you that a single broken promise turned a princess into a serpent
and a kingdom into a prison of silence. Would you want to know who betrayed her? Stay with me until the very end, because the truth about the Snake Princess is not what the legends say, and before this story ends, you may find yourself asking whether the real curse was ever hers at all. Chapter 1. Long before the forest grew thick with rumors and fear, there was a kingdom called Erewhon, wrapped in golden fields and silver rivers. Its king had one daughter, Princess Seraphina, born under a rare celestial eclipse. The court astrologers whispered that she carried both light and shadow within her. The queen died the night Seraphina was born, and from that moment, the king guarded his daughter with a fierce love that bordered on fear. Seraphina grew into a gentle, curious child. She preferred wandering through the palace gardens to attending royal feasts. She spoke to birds as if they understood her and sat by the river for hours, trailing her fingers in the water. But when she turned 16, strange things began to happen. That on the night of her 16th birthday, as music echoed through the grand hall, Seraphina felt a sharp pain coil around her spine. Her breath shortened. Her vision blurred. She fled the hall in terror and collapsed beside the old willow tree in the garden. Beneath the moonlight, her skin shimmered, and for a moment, scales replaced flesh. Her eyes turned a brilliant gold. A hiss escaped her lips. Hidden in the shadows was Lady Morvina, the king's most trusted advisor. Years ago, Morvina had loved the king, but he had chosen another. Bitterness had festered in her heart like poison. On the day Seraphina was born, Morvina had whispered a curse into the infant's cradle. When love touches you, so shall venom. When fear surrounds you, so shall scales. Now the curse awakened. Seraphina stumbled back to her chambers, trembling. The transformation faded as dawn approached, but she could still feel something cold coiled inside her. She told her father everything. The king's face drained of color. Instead of embracing her, he ordered silence. He locked her away in the highest tower, claiming she was ill. Days turned to weeks. Each night, the curse grew stronger. Whenever Seraphina felt intense emotion, fear, anger, longing, her body partially transformed. Scales traced her arms. Her pupils narrowed. She could hear whispers from miles away. She felt the earth's vibrations like a heartbeat. In the village below, people began to speak of strange happenings. Livestock found frozen in terror, shadows slithering through moonlit fields. They called her the Snake Princess, a monster hidden in the castle tower, but Seraphina was no monster. She wept alone in her chamber, staring at her reflection. "Who am I?" she whispered. "Princess or beast?" One evening, a young healer named Kale was summoned to the castle. Unlike others, Kale did not tremble at rumors. He had grown up poor, losing his mother to a sickness the royal physicians ignored. He believed every life was worth saving, even a cursed one. When Kale entered the tower, he found Seraphina standing by the window, moonlight reflecting in her golden eyes. For a moment, he froze, not in fear, but in awe. She looked fragile and powerful all at once. "I am not here to hurt you," he said gently. Seraphina laughed bitterly. "Everyone says that." Kale approached slowly. He noticed the faint pattern of scales along her wrist. Instead of recoiling, he reached out and touched them. "You are not poison," he whispered. "You are wounded." No one had ever spoken to her like that. Over the following weeks, Kale visited often. They talked about everything: the river, the stars, the dreams Seraphina had of shedding her skin and flying free. The more she trusted him, the more the curse stirred. Yet something strange happened. When Kale held her hand, the transformation slowed. Lady Morvina watched from afar, her jealousy burning anew. The curse had been designed to isolate Seraphina, to make her feared and alone. Love was not supposed to weaken it. One stormy night, Morvina confronted Seraphina in the tower. "Did you think love would save you?" she sneered. "The curse feeds on emotion. The more you feel, the stronger it becomes." Morvina revealed the truth. The curse could only be broken if someone willingly accepted Seraphina in her full serpent form, without fear, without hesitation. But if they recoiled, even for a second, the curse would become permanent.